Hurian itu hatta namar si haholongan di bagasan Kristus Yesus. Ananong saha matikina di parminggota saderion. Tapa hohoma tapasada marohat talo mamuji debata. Songoni manang sude ruas ni hakabape pasar minggu na mangihuton parmingguon melalui live streaming. Horas marita saluhutna. Tapuji madebata marita ite edde nomor 10 alu mamukasian ayat sada. Mar hite-hite guarni di bata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tod di purbadia, na tumo palangit, dot tanon, amen. Martua do halak na manaon di pangujunan, ay dung tau siyan pangujunan ni, jaloon na do tupal hanguluan, na pinarbaga-baga ni Tuhan ni, tuak ka na hulong roha di ibana. Haleluya. Martangi ang mahita. Ale Tuhan de bata pargogo na suhatu dosan jala pardenggam basa. Rodi saleleng neleleng na do asini roham. Mauliate marohanami tuho. Ala diramoti hohami siyan na sailaon. Sahat rodi sadarion. Hupuji hami maho. Ala nong sahat tuhami barita na uli siyan anakmu. Tuhan Yesus Kristus na pangulo hami. Maulate udok hami tuho. Ala di bagasad dame, dot hasonangan, dilehok ko hatam na badiyay. Say asi maroham, urupi mahami mangulahon na nidokmu, asahot rohanami, jala tarparangeho kami parangi na badiya. Say ajari, jala pay baru marohanami, asalam ias hami, rodi hasusuda ni bohal nami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudrumaita. See
Tangiyon hamu mapatik ni debata, imana tersurat, sian patik perjulu sahat rodi patik paupaton. Patik perjulu, ahu do Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup ahu bainonmu debatam. Patik paduahon, jang jadi ganaonmu, jalan dang jadi sumanonmu, manang ahana di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang tunggabe si sobaon, manang siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata, yang soture dalanna, ayo ohona uhumna dosogot, akan namarsineang di guarna. Patik paupaton, ingot tamu mapabadiahot hari minggu, di naonom ari maulahamu nasa siulaunmu, alai anggo ari papituhoni, ari pada dianya ni Jahoba de batamdoi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe, manang boru, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutani halak pe, na mangebati hutam. Ay di naonomari do di toppa di bata, langit dohot tano dohot laut dohot nasay sina, dungi maradia do ibana di ari papituhoni, di baheni do bahen na di pasu-pasu di bata Jahoba, ari pada dia nanay, jala di parbadiay. Ima sahatna, atong rak martangiang mahita, lau mangidogogo tutuhata, asa di pargogoi hita, lau mangulaon patiknay. Ani Tuhan de bata, say pargogoi mahami, mangulaon no bartu patikni. Amen. Tatopo tima dosat tanagurangi, tuado panidebata martangiang mahita. Ale debata nami na marasiroha jalan abadia, ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manak pigahali hami rotu jolom, huhilala hami, rikot doa sini roham di saluhut hami halak pardosa. Alani ido ubay na hupaserap hami diri nami sadarion di jolom, jalahu parhatopot tami, tung najot-jot dohami manibil sian akkadalanmu na badia, songon biru-biru na lilu. Say unak pabali hami sa jolom, ala ni dosa nami ay dang di halomon roham hamatean niya kapardosa, alay hamubaw ni rohana do lomon ni roham, asa mangulu, sesa masaluhut hageduhon nami, dohot pangalaw siyon nami, marhite-hite pangulo nami nasa saday, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasi ni roham dihami, marhite-hite panidangion, dohot hagogoon nito di porbadia, asa tarapul si tuturohan nami majoho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bain hasangapon di guar muna badiay. Amen.
Tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasesan di dosata. Adong do dihita situa ni malim na songoni, nahudul disyamu ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Di baini, tarbahin ibana do panguluhon ro di ujungna, akan nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong, asa ditanyakon nasida. Hasangapon ma di debata na Gijang. Amen. Tajaha mahatani debata sian buku panurirang Amos bidu 5 mamuka mai sian ayat sada saat rodi 27 on madagabi epistel di mingguta sadarion tajaha ma marsikat soring. Tangiho kamu mahataon asa hubain sada adung taringot Tuhamu ale pinopar ni Israel. Luba-luba tarengotu ari uhum na jonok. Jala masa do adung disaluhut porlak anggur, molo mamulus au siat tonga-tonga muna nina Jahoba. Marjea manasida akan mangapian diari ni Jahoba, tung aha laba muna siani haholomondo ari ni Jahoba, dada hati uron. Tapi dipatut kami ibadah, jangan menjaga badan, dari rumah saya akan tutup. Daha holomo tongon ari ni Jahoba jalen dada hati uron hagola podo dang marsinodang. Ainak pedi peleo kamu tuahu akka pelean si tutungon dohot pelean si panganon dang lomoro hakku disi pelean hamuleteon sian pinahan muna pamuean pe endang parduli audisi. Jadi mergiling-giling masongon aik uhumi jala hati goran songon sungi naso olo marsik. Atong usungon muna ma udung-udung ni raja muna rodi ojahan ni gana-ganaan muna tole bitang ni debata muna akan nabenain muna dihamu. Ima sahat na martua do halak na tumangihon hata ni debata jala no peopsa. Amin.
tidak kon maha porsiaw tay, songon na hinatidak kon idong atas saha porsiawn di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsia di dibata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tungo palangi do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di dibata Jahoba na sasadai, imana tinubuon ni si Maria, nagabe-gabean siya to di porbadia, adorak suabubuhan. Ino tuhata na tumaw na bernit, di panguman ni Silatus, na matitarpajal do ibana di hao pinursilang, na tuwa tu banotoro dong di tanong, na mula mangulu dari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siyam ni di bata Jahoba, amanay, di si maibana, pay mamulog so tu tanoon, mangumi harat na mangulu dot na mate. Au porsia di ton di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, do dia sesani dosa, do dia hatay naman, mula mangulu sugut, do dia ngulun na sura suda. Amen. Hudul maita.
Tabigema titing na masa dohor na nang masa di huriat tahun ima di Minggu 12 November 2020. Ia goar ni mingguta sadarion ima Minggu pasapuluh aluhon dung Trinitatis. Jala topik ni mingguta masih pauliulian manomu haroroni Tuhani. Kosong sada. Panitia program bersama tahun profesionalisme dalam penata layanan 2020. Dung sidung titingon tabegema sosialisasi sian panitia. 02. Rapat pleno panitia. Rapat pleno panitia tahun profesionalisme sude panitia dohot pedeta naing di Patupa ima di Minggu tanggal 12 November 2020 pukul 12 WIB manang dung sidung permingguan arian. Maringanan di ruang serbaguna. Agenda naparjolo persiapan acara pagelaran seni dohot budaya Batak 18 November 2020 dohot ibadah puncak 10 November 2020. Napaduahon latihan kor panitia. Titingon ma nagabe undangan. Patuluhon. Panosoyon manang soso-soso. Tusude ruas nang dohot perhalado naso pasahaton pelian bulanan tahun 2020 suang-songoni nang lelang pesta gotilon tahun 2020 manang lelang pesta gotilon tahun sebelumnya asa dipasahak mai. Paupaton penutupan pertangyangan wilayah sermon-sermon kategorial dohot namar siajar sidi tahun 2020. Patupaon ni huria do penutupan pertangyangan wilayah tahun 2020 di hari Jumat tanggal 17 November 2020 mulai pukul 10 siawib manang jap pitu borngin maringanan di HKBP Pasar Minggu titingon ma laos gabe udangan dihita. Palimahon pertangyangan wilayah. Di Patupa huriat tedo pertangyangan wilayah di Bagasan Mingguon. Naparjolo di wilayah Sada di hari Kamis tanggal 10 November 2020 pukul 10 siawib manang japitu borngin nama jabui keluarga Nainggolan maringanan di ruang serbaguna AKBP Pasar Minggu. Paduahon di wilayah Opat hari Kamis tanggal 10 November 2020 jam 10 siawib manang japitu borngin nagabe tuan rumah situa GM Pardede Inang Boru Hutagalung nama alamat di Jalan Gabus Raya Tulplonom Kapling 10 Komplek Pasar Minggu. Napaunopon namar bagas 06 sada titing paduahon naing majalo pasu-pasu parbagason ma Ernst Meliaki Hutauruk anak niamata situa Indra Partahi Hatigoran Hutauruk tubuh ni Inata Sofia Borulubat Tobing alamat Jalan Keptapang nomor 4 RT 10 RW 0 sada Jati Padang Pasar Minggu wilayah 10 ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu dohot Oroana Ilona Leticia Boruni Amata Fue Alensius Sulaiman Hussein Nahinan tubuh ni Inata Epipania Mulyani Suleman ruas ni GKI Surya Utama alamat Kapling DKI Blok 80
Strip Sia RT 04 RW 10 Mariwia Utara, Kembangan. Pamasumasuan patupau di hari Sabtu tanggal 10 November 2020 pukul 8 WIB di GKI Surya Utama 06.2 ruas Namoding. Nah di hari Senin 6 November 2020 nunga jumolo moding amata situa persitongan hutapea umur 75 tahun, suami ni Inata Romin Tiamin Boru Silalahi Nahinan, alamat Jalan Muara RT 02 RW 03 nomor 30 Sia wilayah 2 Tatangyakon ma asatibu tarapul keluarga namar sitaunoni 07 ruas Napida di hari Minggu sadarion tanggal 12 November 2020 nunga pida keluarga Peter Kayaman Alexander Parulian Aruan AMD M do inatetru Tuti Lia Desi Christine Boru Aritonang Simaremare SKM dohot 2 Danak, alamat Jalan Ranco Indah Tanjung 27 nomor 51 RT 008 RW 02 wilayah Saplupitu Pida tu GKPI Depok 08 ruas Nataba nunga di jalo gabe ruas ni huriaon di hari Minggu sadarion 12 November 2020 ima keluarga Nyonya Frankie J Manurung Lamtiuru Uliarta Borunenggolan dohot 2 Danak nasida pida sian Hakai Pondok Gede alamat Jalan Nangka Tanjung Barat RT 005 RW 008 Kelurahan Tanjung Barat Kecamatan Jagakarsa masuk wilayah 2 nomor registrasi jemaat 02761 titing nasoni jahahon dohot parahepengon ni huriata boy mata jaha di titing naungadong di parade di huriata songonima titing di hita di bagasan saminggon pinasahat ma tu panitia mandok hata. Shalom. Nau parsanga pihami amak pandita Saur Sirait sarjana teologia. Nau parsanga pihami sudi amanginang perhaladonami. Nau parsanga pihami sudi amanginang do sudi nawalongi hami na poso remaja na beribadah di bagasan Manuguton nak songoni amanginang na poso remaja na beribadah lewat live streaming. Horas madita sudi. Holan pasosohod dohami amanginang mat cai takas nakin di jahon inak situata di warta jemaat naik patupahon pesta puncak kita ima di tema ni HKBP di tahun 2020 tuluan profesionalisme dalam penata layanan. Puji Tuhan tolu rangkaian ma kegiatan siulaunota dalam merayakan penata layanan di Beksa Taunon nungas hae pesta pascaraya naksongoni malam puji-pujian sadanae ima hari Sabtu tanggal 10 November seni dan budaya Batak dohot ditutup manon dohot acara puncak di hari Minggu. Nanek pabotonon nami di hari Sabtu pagelaran seni dan budaya Batak adong do bedon di panitian nondisi gondang
gondang sebangunan dohot rampak magodang sian anak tanah poso remaja. Adong do di sitong tortor sian gabungan di sudi wilayah 1 sampai 17. Jala di Patupa dotong peragaan busana etnik Batak. Nah, menampilkan sudi perwakilan tong sian wilayah opat talak. Naksongoni si anak-anak kota na poso dohot remaja. Na mangihut di hari Minggu nai amanginang tong do di Patupa pesta puncak diundang panitia do amang pimpinan pusat AKBP ima diwakili amang sekjen amang Dr. Victor Tinambunan di hari Minggu nai jaladung sidung ibadah pagi olah sahali ibadah do tabain namang disi di jam sia sonai tik-tik konaking duk sidung permingguan dipangido kami asara mahita sudi beracara ramatama turuang serbaguna unang mitur mulak namang iop muse taringot tusi amang ala holas sahali ibadah do hita jadi Arab rohanami amang inang na biasa membuat mobil mungkin boy mara mungkin margrab ataupun diantar asal nang pagudakuan non kendaraan di parkiran nak songonitong di jalan raya alolah sahali ibadah dohi tadi si amang inang mandok mulai hati kami di sudi donatur naung dohot parsi dohot imam marhite akalilang bazar naung di Patupani panitia nak songoni penjualan ulos senilai 10 juta rupiah lau diuloson amang sekjen pendeta Dr. Victor Tinambunan tersedia do pia manginang molotong Arab rohata diulosi amang sekjen di hari Minggu 10 siaon di Patupa panitia do pe ulos tersedia do pe amang boy man non didaftarhon tu seksi dana ataupun tu seksi ya na adong di huriata songonima sautik nabuy pasat tami amang mungkin sehali nae sotong lupa adong narupa hujau kami naking sadanai di hari Minggu di hari Sabtu 10 November di Pangindo panitia berpakaian bernuansa Batak mahita bisa melalui pakaian ya ataupun ulos dan lain-lain jala unang lupa kita amang inang nauk tatuhor di tikin asalpu pin penata layanan asa tapak kemai di sude kita ruas di hari Mingguon lau merayaon pesta puncak soalnya masuk sosial kami panitia mau lihat tema di perhatian muna do di kehadiran muna di hari Sabtu dot hari Minggu horas marita sude.
Marede mai tahuhut papungu peleang. Kamuti akka ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas madihita saluhuna.
Dihamu kadamang dainang na hinaholonga di bagasan Kristus Yesus. Hatani debata na saur di hita, di tonga-tongata, di perminggota, minggu 27 Doktrinitatis, tersurat di suratnya Apostol Paulus tuhuria Tesalonik na perjulu, bidu 5, ayat sada saha rudi ayat 10 sada. Ujaha ma dihita, nangek ma tapai hut-ihut. Alai dak pola surato tuhamu alia kadongan tarengo tutikina dohot sadiharina ai di boto hamudo takkas nasongo panak kobor ngiddo haroroni tuhani ai molo didok halak dame do jalamara soadong disima topu tahop tunasida hamagwani songon pabbebeon tunagabi-gabian jaladang adong hapurusan nasida alai hamu alia kadongan dang di bagasan nahulum hamu sotung hati uron ari hamu songok panakko ai saluhu na dohamu anak hati uron jala anak harian dak siap borngi kita manang sian hahulumun atong sayunang matarpudu pita songon akan aliban saydungo mahita jala marroha natorang ai bornginido tarpudum akan amudumi jala bornginido mabuk akka namabuki alayang gohita nasian arian marsuara natorang mahita marroha natorang mahita tasoluk koma haporseaon dohot haholongon songon baju pertahanan jala tajujung ma pakrimon niroha di haluaon edang dipadiri debata hita bahen sirimasan alain naeng ma dapotan haluau kita marhitesian Tuhatta Yesus Kristus naung mate humokopita asasadok mangolu hita rap dohot ibana manang nadungodo pe hita manang naung mudum pe di baheni sai masih paingotam mahamu jala masih pauliulian songon naung binahem muna ido saha ini turpukta di mingguta sadarion jala nunga tung macai takas nakaningan di pabor hatita sian epistel na sinuarahon ni debata marhite-hite panuirang Amos asalam tu dasibna asalam tu sakkanna asalam tu tadina ngulu pardebataoni di bagasan ngulutta ganuk marsada-sada natapatuduhot di tonga-tonga ni ganuk akaluhutan punguan parede parmingguon lungguk wilayah dolan akana asing asa tapatudu marhite-hite ngolu paredeon puji-pujian hasangapod di debata asa tapatudu honi muse marhite-hite ngolu ahado penakaningan di pangidu syamos na tinulak ni debata padao masyanau luhutan mi pilih mi pedang lomorohakku disi edde mi pe nah Alayaro na pinangidu ni debata hasit tongan dohot habonaron bergulung-gulung bagaikan air yang tidak pernah berhenti. Alanido hupikirra hatani debata marhite-hite topik di minggu ta sadari macai une mabuhali hita paengotok kita
to be remember. Aino nga suakia di bagasa rohata ganuk marsada-sada, aharo na pinangido ni debata siyak kita. Termasuk na pinasahat ni Apostel Pauluson. Manang nataringot tuari ni Tuhani pe, manang nasongod dia pe tadda-taddana, manang nasongod dia pe pakilalaan na, nung ataboto sa sitong nai. Manang marhite-hite buku ni aka evangelium, taringot tu songod dia debata marhite Jesus Kristus pabuahon, ya anak ni jolmai pe dang diboto adi ketikina, alay na romai. Manang na di gobar hope songo panakoborngin. Manang na di gobar hope songo na di bagasan harbangan ni hamate kita. Manang na di gobar hope songon hita na pehak. Di podoma di ruang ICU na to puboy mate na to puboy salpu. Manang na di gobar hope di tonga ni perdalanan ni ngoluta na to pupi tertinggak kita terjerembab runggang laostos. Semua ada banyak tanda-tanda. Manang songon ina na mengadopi pabbebeon, ibu tamu tayo pabbebeon, na naik tubu-tubuan, dangarong haporusan na ina. Siya nakapengakuan niya kadainang rupani, akaina ima na humatsi di hilala. Manaon haporsuhon, bahkan sampai di gobarron Apostel Paulus, dangarong haporusan na. Hudul pedang boy, jongjong pedang boy. Ola cara do dalan haruari. Itu tahe. Itu kan. Salile so haruari, mabebe do terus. Di gobar hodo hamaoloni, di gobar hodo haroro di Tuhani taring usi. Alani i mulutung gabe dido antitesis sian. Surat ni Apostel Pauluson na pinasaha ni panurirang Amos alai mulut aja holane sepelalu do ayat pusia do dah. Gabi saya heran tite sisi kuman marjea majolma na mengapian di hari ini Tuhani. Tidak mungkin. Sudah itu hita menagamari ini Tuhani itu tahe. Beidu harorot tadi bagai setikon marede hamutung maceuli dengan suara muna dos sudina rupani. Mamu kasihan maranata marturia gloria sahatu punguan ama. Kupikir sudai maras Tuhan nungara dia Tuhan alak mau itu tahe waduh manang unang jolo olah marede doau dang dope makanguluhoni waduh tahe pai majolo unang jolo tebe manang nadia pei na pasti narohi tadi bagasa tikion bagian ni namanya dehon surgoi sabulot tadoi dangarong be si air dusi suderu hita mana tap tuha bangsa parasian di debata sudeh ta managam patonggor si malolong ni hapor siau tuha bangsa parasian di debata asa tuksau nian songon na pinasaha ni parjamita bidu 12 ya pitui sia tanu muda tu tanu sia debata muda tu debata unang be saya mau tahu di tonga-tonga ni portibio iko mula tu debata. Jadi hamu amanami dohot inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus macay unet topik na pinasaha ni huriyat HKBP dihita di bagasa tikyo masih pauli-uli yang mahamu manomu-nomu haroro ni Tuhani dak pola bagas dak pola gajang dak pola bidang be patorang taring tu haroro ni Tuhani Yesus Kristus penungama dok songo panakoborngin tiba-tiba saja. Entah itu dari kitanya datang, selesai, manang maco sian hasianganon, manang songon naedo ni Apostel Paulus di 1 Tesalonik 4 ayat 15 doho ayat 10 naromai mana parjolo akanong jumulo moding dapat dua hon akan mangolu dope di sisi ngitano di haroronai paicaton nama saluhna alanita sukup bema dirita doho doao manang nada alani doho nak kani songon bagian manang na tu panuirang Amos mahita marsorminan asa unang gabe jea nalaho manomu-nomu nalaho mangapian di haroro ni Tuhani ternyata memang kalau seperti itu pangalaho ni jolma gawe marjia do tutu
Ayah hora nama sa ditongani Israel ujui. Ado nama sa hora ditongani bangso ni debata ujui. Kamuflase. Keberpura-pura masih paula pamanganom memuji debata rohon saya dibadau-dau sendiri ni debata. Tanganon mesurduk ko tangan lahu pas atu pilihan ale tangan na asing manggolom jala makorus. Tidak boleh seperti itu. Takas di dokoni di Amos 2 ayat onom dohot ayat pitu. Tulu hajahaton bahkan opat hajahaton ni Israel. Itu tajahanu di Jebu. Itu benar gawi hidup panjang Amos harjema. Karena kehadiranmu di sini tidak dari hatimu sendiri. Dak siap parbuini para sauramu doh debatam. Holallahu paso buta gas do. Engkau menginjak-injak orang miskin sampai ke dalam debu. Bahkan seorang anak dan ayah bersama-sama melakukan kelaknatan. Bahkan orang kuat menjadi yang lebih kuat menindas orang-orang yang lemah. Ido akan nama kirim hari ini debata? Tidak. Akan nama kirim hari ini debata ikon akajolma na mangulahon lomoni rohani debata akajolma nasai boy manudalhon sude akahosom teallate akan apa sidik bako-bakoni roha akan manahan di pangujunan songo jauh-jauh ni minggutta sadario Jakobus ada ayat 12 mertua mah nama nau di pangujunan ai duk tahu mana di pangujunan ni jalon nama udah jalon kaniro tupel hanguluan jalota ma tupel hanguluan ni ala nidang boy marisuang ngoluta ainung ditutup pun debata engkau adalah anak-anak terang bawalah terang jangan membawa kegelapan nang pedi tonga-tonga ni haholo monokku Iko mabuan hati urun doh, ayah anak hati urun doh. Ido na ido ni Apostol Paulus tuhuria Tesalonik. Engkau tidak boleh diombang-ambingkan oleh rupa-rupa dunia. Alugo doh galubang iko menak doh. Ido tahe, ido. Alugo doh galubang iko menak doh. Nasay pahata-hata, nasay madabuhon, ikon di pahom doh. Mintalah ampun kepada Tuhan, asa dipargugui kita, asa sahat itu topik ni minggo, masih pauli-ulian. Memang ikut masih pauli-ulian, dona saya ada maradok pun asing. Dang dus gugutta, dang dus taruta, dang dus dabui si bahenota. Alai ketika tahanguluhon, tod dini par minggon, tod dini par saurat tadohok debata. Saya yakin. Takuboto mabaya konsungo di maguguni para sauraton efekna di bagasan nguluta. Wasa hudok songoni. Bah memang per minggu to tidak berdiri sendiri di sini dan saat ini. Hidup rohani kita ditopang dalam 3 masa. Pra ibadah. Pada saat ibadah, doho pasca ibadah. Na tulu partikiani, dang bui mago siang ngulu ni akan aporsia. Asa ada hola ditiki par minggu no kita songo sakap par lupa hata. Songo natakas pertanyaan ota, songo natadi par pilihanota. Adora so par minggu ope, nung ikut paradi dirita kan bersal, songo mar minggu Tuhan. Jalan memang itu. Itu ni ajaran na tuhita. Nang almanak ni huriat tapi sudah di tanah punas almanak bere kamu jolo kamang dot paminang sitanya konoton hari Sabtu hadis di bait sudah diajak untuk mendoakan hari Minggu yang akan kita ikuti yang akan diselenggarakan oleh gereja HKBP jidang namar memiem HKBP maddohoti jala pajongjong par minggu dari minggui na pinaoja doi di bagasan ojan naho ima Kristus Yesus na sinaora doho na tinupahan ito di parbadia
Alani sudia kapar minggu, ikut mamuka sian hari Sabtu, minimal sian hari Sabtu, berdoa untuk hari Minggu itu. Imulunuk sudah hita martangi yang taringut tu hari Minggu. Tak kuboto bisungu dia gugu ni kuasa ni debata di tonga-tonga ni parsaurata. Termasuk rohata taparadi. Imulunuk taparadi rohata lahu mar Minggu sugut. May kota pasoho si malolokta manatap maor tu habirang doho tu siamun songon nani ula ni Raja Hizkia mengaduk di mana tudor pini pudu menda selalu bertanya kepada Tuhan, doha salahku, doha kurang aku. Dipanggil di mana tuh debata, martangiang di mana tuh debata, asa anggiat diperbadiai debata di mana, lahu mangulahon aka ulahon na pinarbadian ni debata. Dia tidak lagi memberikan hatinya atau pikirannya menjadi tanah yang lunak untuk dosa. Tuh keuti-utian, doh tuh akan apa hata-hata, tuh akan mangulahon aka hageduhon, nggak dimulai. Pra ibadah yang mulunung martangnya kita hari Sabtu ali Tuhan perbadiai mah perminggon nami dari marsugo di sadok huriam telumubi HKBP perbadiai marohaku pikiraku asahu paradi diriku laho mamongoti perminggu dari marsugo perbadiai mah pamangaku rohaku dinalaho mangedehun ede puji-pujian sudah kita pasahaton itu aduh pani dewata. Duk sahat kita di permingguan, bekul lembadia matu. Ayo memang perminggu ni HKBP homi do, dung masuk kita tu gereja, memang ikon homi do kita, ikon hohom do. Tak pula saya bereng-berengun, isi na bangsuk, sungguh dia pahian na, hidup tahe. Meneng na mar dinas pi mar karo teh dress code pi meneng na pi uning meneng na haru kara leontin kadia na pinakena ya enggak apa-apa biarin aja itu dirita mata parwao karena kita mengaduk tuha bangsa parasia ni debata masih paingotat kita masih pauli-uli kita asarapi ta sudi iko kita do sudi iko dabotan do hita dang winang gosaran naso taruli dipasu-pasu doh ditupel na pinasahan ni debata tu hita amen alani iko masih tanyangat do hita iko masih tukulan Marang arong pisetong atong na masih pasilang roha, masih api na madibagas roha, masih pasiata madibagas roha, masih apu sama, masih topu adora nabi ma. Unak songon alak parise na martangiang di Lukas 10 ayat 10 sedaida. Masuk tu bagas joro, alai saya holan adongan na dubi ditangyaku. Saya holan ada tihai dongan na. Tabune deni punganon nyebeh usoni manian dina musi torut cuma. Tahu. Mau lihat mah Tuhan. Nungga taru liau dijamita na mangulu marhite edeni punguan amau. Itu. Taringu hanguluan na tajalo di bagasa tikyo, yakin dan percayalah. Dangalani halubiat tayo bandagabi dilehod debata tu hita partikiano. Dangalani halubiat tayo. Idu banda hurok na kaningan marujung nedu sudi aledak tabo tu songon dia parujung na. Di haroronai manang di parlaut tayo. Dang jolo didok jolo lansia madao. Dang jolo didok jolo tulpe ma. Dang jolo didok jolo marsahi pasang ma. Dang jolo didok jolo rodaro masih malolong na. Dola nak kana asing. Alani salilinga dong hosa hangu dua do. Ikon hama uliat honokku do. Paima haroroni hari ini Tuhan ni. Itu. Alani i patoriokku ma. Dia masih patoriok takamang do taminang.
dia masih halapu tata di hasianganon tagad di pasaha debata di hita hosa hanguluan tagad di pasaha debata tu hita las niroha hahi pasun gajang ni umur sak niuban doh gajang ni umur na parjolo sahali pangiro matu debata. Mari kita selalu berdoa dan memohon kepada Tuhan. Asa saya totong dijaga ho tot di tahun. Asa saya totong dijaga ho pamangat tahun. Asa saya totong dijaga ho roha ho pikiran tahun. Ho bartu pangiduan ni parpesalmen. 70 sada ayat 10 elu. Asa saha rudi hadohungon doho haubanon. Asa unang ditadikot debata. Hidup benar huruk nak kanengan. Ibadah kita dibangun dalam 3 masa. Asa ada hola diingananon, do pra ibadah. Yang terpenting, yang tidak kalah penting juga pasca ibadah. Dung marminggu hita sianon bohado. Bohado pakkata yokku, bohado parangekku, bohado pakkanguluhonokku. Asai ko tarjol mado hita kamang do tamena iko sadar do hita tanpa sadar kita tidak akan pernah bisa berubah. Alani saya totong mata pangidu tu debata saha rodi haduhun sampai pada masa tua dan putih rambutku. Jangan tinggalkan aku ya Tuhan. Asa toru saudungo jala jaga. Jala ido di do Apostol Paulus Efesus 5 ayat 14. Saha rudi ayat 10. Hai kamu yang tertidur, bangunlah. Hehe maho akan terpudum. Ujah dah, kamanginang dah. Efesus 5. Dak pala sudi jahon nami. Alai tapamana manu dijabu. Mulang pulpenna dijahabi ma surat bema. Di baheni di do ninna do tersunggul mahona terpudum jala hehe masian akan amate gabe sodangane Kristus maho hehe maho sian namate sian na terpudum gabe sodangane Kristus maho. Oleh sebab itu marilah kita hidup dengan saksama, mari kita perhatikan hidup kita dengan saksama. Ayat 15, atong mana mahamu mamereng mana kasih parulau muna songon akka nama roha unang masongon akka nahurang roha. Hidup ini sejuk senseninna ninna harun aku bayar Tuhan. Alani di pasca ibadah apa yang patut kita lakukan. Harun patut natabahin. Harun patut silota. Akamata marudupo na kainata akan alengkak do bida ido teh na toras marudupo na anakko na marhob berjebu akadokan na sa punguan na sa huria. Mari kita saling masih pauli-ulian asarak dapotak kita ditupel na pinasaha na pinaradi ni debata di kita. Na patuluhon sakkan jala takas do di do Apostol Paulus tu hita marhite-hite huria Tesalonik akana hati urut dohamu hampir mirip doe nunga di pataru nunga di pahudul hamu tu halangulu unang bemar pangalaho songon hatuban ya mulu nunga di pahudul di pajugu kita tu halangulu iko songon uluam ma narade gabi tiruan nama katahun hata nasitong nama katahun hata nabunar nabui pau burimas unang mabahe marsi jongjong hati-hati tahit cuma rohat tahun asa unang mabahen marsi jongjong hati-hati ni jolma alani hatata jadi itu didok Apostol Paulus di Kolose asa songon na sinira ang mahatamuna dawu bigiyo labok suman. Barang siapa yang mendengar mirja hirjak maka marlas ni roha marulupuluk
Alani kasongon anak hati urun, ona uruk nakani unang betar pudum, songon akan naliban. Bangkitlah, hehe mahita. Aha manabu tabahin, nadinggan, supaya kita benar-benar berdampak. Sekalipun dampak yang kita berikan kecil, lebih baik itu daripada tidak sama sekali. Aka anak hati urun, hehe ma, unang betar pudum. Dungo ma, jala marohan atorang ma. Dungo ma, jala marohan atorang ma. Itu benda gabi do Apostol Paulus tu huria Filipi. Filipi ada ayat 20 itu. Takkan ada sukacita. Danga dong perbue moloso marparsaora kita doh debata. Kita harus selalu berpadanan dengan Injil Kristus. Tidak boleh tidak. Holanido gugutta, holanido sinjatatta, holanido modalta. Asa saya jumpa kita para sauran nedengkan. Napatuluhon, solukkom ma haporsiaon, songon baju pertahanan. Solukkom ma haporsiaon, songon baju pertahanan. Di doa doa di Apostol Paulus dihita. Songon dia perjadi ini. Songon dapat dua hunak nina hurok konidui. Hatani di batado. Sumber ni hapor siauta. Rom 10 ya 10 itu asasian natu mangihod do. Tubuh hapor siau. Manangihon hatani Kristusi. Jadi kalau kita tidak bisa lagi dipelihara oleh Kristus melalui firman-Nya, mau bagaimana lagi? Alani di samping kegiatan-kegiatan kita setiap hari. Alangkah baiknya. Toruci ta sinaoran ni hatani debata. Ia na manugu rapi to kaya na kota. Ia na borngin. Mari kita selalu ditorangi hatani debata. Jalan na barpudi imana sima na nanidok na nakani di topik ni mingguta. Masih paingotam ma. Masih paingotam mahita na sada maradopon na asing. Masih tak kasam ma. Dukun ni masih tangyangam mahamu. Asa margugu hamu na sada maradopon na asing. Iro mingguta kaman mina. Urok nakaningan tulu ujahan ni parsaurata ngulu para minggu tau natuari sonari duhuk sugut dang bui sirangi dung mulai kita senon mari kita coba percayalah dan perhatikan apa yang akan terjadi. Martangyang mahitam ali di bata jahuba amanami mau liate di pasah rohanami tuho di pasu-pasu ho kami di ramoti ho kami di parbadiai ho kami jala di paingot to kami taringot tu ari ni ngulu nami taringot tu ujung ni ngulu nami taringot tu baga-baga na pinasahak mo tu kami ari ni Tuhanido arion ali Tuhan kalani ikum marlas ni roha do kami ikum marulupulup do kami hobar tu toddini parsaoran nami di bagasan tikyo top pamaroha na iyas di bagasak kami pauliulima roha pikiran nami asa songon hobar tu lomo ni roham ngulu nami pikiran nang pabahenan nami asa iya muluhu tatap pami pedau tu jolo manigati akka baga-baga tarlumobi taringo tu ari ni Tuhani jumulu mahamili Tuhan pada dehod diri nami di parange di pabahenan di ngulu si ganupari nungatung takas hatam barita nauli manuliki rohanami asanaeng mahami makkalaputi ngulu na marhabadiao songon na pinangidomi
Asa dada hola ditiki mangadup tu habang sa para siya misong na adar di baga sa tikyon. Ale doho donang. Adora so parsauran namion nang dung marparsaurat kami di bagas joromon. Asa sude kami makalaputi akadia mali Tuhan natalup boy si patupaon nami. Tuhan debata Jehovah ama nami. Ditaitiro roha nami. Asa masih pauli-ulia kami. Asa masih paturean, masih paingotan, masih tanyangan. Ay songo sakakmu naing iko sude kami. Majalo. Tupal hanguluan na pinaradem di kami. Ope. Top pamaroha na iyas. Asa gabi batang ay na mangulu-ngulu namin na mabaorhon akka ay na tonggi na dinggan. Pasu-pasu, hata na labok, pikiran na torang. Ngulu na marsihohot, jong-jong di ujahan na hot, di haporsyaw na tutu. Atong, saha di ho mahami sa luhuk na lituhan. Nang dung tudal mulak hamisan bagas joromon. Pabor mahami di bagas dame. Na marsitutu hami mangulahol lomo ni roham. Pasu-pasu masude huriam. Siyan na umek-mek saha tu na magudang. Akka na mangula di akka ulaon na maragami. Lehos serep labas ni roha. Roha na madok mauliate. Otik susadia. Otik gudang na tinupakmu. Nagabi mata mual ni ngulu na sida di akka ulaon na pasu-pasu na sida sudeli Tuhan. Asa totong sigop hami madok mauliate tuho. Marhite-hite na manudukot tangan nami, mamilihon akapilian nami bahen sangap diho. Pasu-pasu makaruas ni huria menamanaon di hapor suhon, hamaolon, ragam ni akaparukilon, padiriga si majujung nasi dari Tuhan. Apeho tangamu na labo jalan sun badiai. Mangaleho torang ni rohan ang pikiran, asa ang giat, tarhamonakon nasida para loan ng parukilon nabi. Akan atongod di bagasan akka parsahiton nagale, parsahiton narenge, na di rumah sakit na on nami na di ruang ICU, nang na di bagas na sida ganuk marsada-sada. Tuhan, gomos di pangidorohan nami, asa pasu-pasu obat nang si pangano parhitiamu mga leo gugu dohahi pasu di nasida. Suluk magugu tu pamatang nasida tanggal masahiti siap pamatang na peut so parbinoto nasida. Naksude hami diragam ni akaparaloan ng parukilon. Hubono po kami ngulu nami tubagasan asin ni roham. Akayanakon nami naong marsikola, na sedang marsikola, na mga luluy parkarejuan. Doho na pa'y mahorokap nabi. Tukho masih dalan nature di nasida. Asatung marlas ni roha sude, ruas ni huriam nang akayanakon nami ipe. Atok saha di ho mahami Tuhan. Mga sahon anakmu Yesus Kristus martangya kami tuho. Amin. Tapuji Tuhata maredehita 820 tapasaha mapiliatta. Matikim nasihan Tuhanmu, ay tukatup lahosal pudoi. Ay dangadong nahot di atas tanon, nasa naulilaw salpudoi, holong ni roha na hot na nonotom, holan di Jesus doboy jupagi.
Nasana ulilaw salpudoi Olong ni roha na ho na manoto Olan di Jesus doboy jupangi sinaburonmu say gotilonmu parbueni ay dangadong nahot di atas tanong lasal ay dangadong nahot di atas tanod nasa naulilaw salpudoi holong ni roha nahot doon panotong
martang yang mahita tapasaha ma piliat tatu debata. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroani saluhut si lehon-lehon na denggan, doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami ma siyan na nilihom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam utadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say sao malomone roham di Banua Tongosongon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapa hari, sesama dosa nami, songop panesa nami di dosa ni dongan namardu sa tuhami. Unak kami togiho tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamu ma pasu-pasu nasiat debata mula mahamu di bagasad dame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor ho madamena tutodim. Mulai atemah di parminggota sadarion, di pasu-pasu debata mahita, didongani, diramoti. Horas selamat hari Minggu, Tuhan tama nama masuk-masuk.